Ndabaramukije, ndabifuriza umuhingamo mwiza aho muherereye. Ni Judy Kael ari imbere yanyu. Nkuko mubizi, E Plus ni television ibazanira ibitandukanye muri entertainment na cane cane mu bijanye no gwaruka. Uno munsi rero turi kumwe n'umwana mutoya cane, mugabo afise ubwenge burenze. Ni umwana nawe si uwundi, nkuko mubona ngaha. Kenshi murazi ko nkunze kuvuga mu izina abatumire banje, ariko uno munsi sindamuvuga mu izina. Ntimwibagire gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mubandanye mwibonera ibiganiro bitandukanye bizanwa na E Plus 257. Murakomeye? Yego. Mwitwa bande? Uwimana Odette Latif. Uwimana? Odette Latif. Urafise amafyeri menshi. Ah. Niko wareze? Eh? Niko wareze? Eh. Mugabo arafise udusoni. Ya. Adasoni nifite. Ndashaka kumenya, Latifa, ufise imyaka ingahe? 9. Imyaka 9, uri mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Wiga hehe? Kuri La Colombière. Okay, ubu uri mu wa kabiri, usiga ko waciye mu wa mbere, sivyo? None ko ufise imyaka 9 ukaba uri mu wa kabiri, ntiwumva ko wasubiye inyuma? Vyagenze gute? Natanguye narayihejeje maternelle. Niyo mpamvu naciye ngera mu myaka myinshi. Okay, mu wa mbere, mu kugira uje mu wa kabiri, mbega mu wa mbere aba wa kangahe? Mu gice cya mbere nabaye wa mbere, cya kabiri mba wa kabiri, cya gatatu mba wa gatatu. Umva ukungene ibice bigenda birarushanya, niko wagiye nawe niko wagenda urabikurikira. Kubera iki none wagiye urasubira inyuma kandi wumva wari wabaye uwa mbere mu gice ca mbere? Sinzi, ngira ni Imana yabikoze. Turashaka kumenya, Latifa, iyo tubonye kenshi abantu b'inzobe biba byavuye kuri ba mama wabo canke ba papa wabo, sivyo? None uri kuja he? Oya, icara neza rero tubandanye. Ndashaka kumenya, kuri inzobe cane, urabona ko je nirabura, urabona ko tudasa, kubera kuri inzobe cane wewe? Je nafashe fond de teint nza ndisiga mw'ijoro ndyamye, nisiga umwanya wose, nguma nisiga fond de teint, haraza akayobe. Yagumye yisiga fond de teint mw'ijoro aryamye. Wayisiga gute? Nk'urya twisiga nyene n'agashifu, ukisiga nyene kugira use neza, canke vyagenda gute wewe? Je nafata n'agashifu nkisiga, nkasiga nyinshi cane. Ndashaka kumenya, iyo fond de teint wayikurahe? Ni ya mama. Yaraguha, waramusaba, canke wariye? Naramusaba. Akakwemerera? Eh. Ko wisiga mw'ijoro? Kubw'ivyo rero nanje ukungene nirabura gutya nyene nza ndisiga fond de teint, noca mba inzobe? Yego. Iyo fond de teint yitwa gute? Sinzi izina ryida. Wapfuye gusa gutora? Eh. Ukibwira rero abakunzi ba E Plus 257 uti ndabakunda cane. Ndabakunda cane. Nawe utavuze E Plus 257. E Plus 7, ndabakunda cane. Subiramwo, uvuga abakunzi ba E Plus 257. Bakunzi ba Please Stars, ndabakunda cane. Ego, natwe turabakunda cyane. Nizere ko mwashoboye kumenya byinshi. Turagushimiye cyane, Odette Latifa Uwimana. Nizere ko uzogaruka basi undi munsi kugira tuyaga ibindi bintu, sivyo? Uzoshobora kugira ikiganiro c'abana? Yego. Vya vrai? Eh. Okay, kuri Plus tuzoguha ikiganiro, siko? Eh. Tubashimire mwebwe mwese mwariko muradukurikirana, mwandanye mukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo tubandanye turyoherwa n'ibi bitandukanye. Ciao ciao.